יוסף טונקל, מיט צונאמען דער טונקעלער, איז געבוירן געווארן אין יאר 1881 אין דער משפחה פון אן ארעמען לערער אין באברויסק אין ווייסרוסלאנד, דעמאלט א טייל פון דער רוסישער אימפעריע. ער איז געווען א קראנקליך קינד, אבער זיין פעאיגקייט צו מאלן האבן באגייסטערט די בעלי צדקות צו שיקן אים אין ווילנער קונסט שולע. ער איז ארויס פון דער שולע אין 1899, און ווייל ער איז געווען זייער קורצזיכטיג צו זיין א קינסטלער, ער האט גענומען שרייבן. זיינע לידער זיינען פארעפנטליכט געווארן צום ערשטן מאל אין דער יוד ווארשע אין 1901, און זינט דאן זיינען זיינע לידער, הומארעסקעס, דראמעס און קינדער-דערציילונגען דערשינען געווארן אין יידישע אויסגאבעס איבער אייראפע און צפון אמעריקע. צווישן 1906 און 1910 ער איז געפארן איבער די פאראייניגטע שטאטן וואו ער האט געגרינדעט דעם הומאר-זשורנאל דער קיבעצער, וואס האט געדויערט צוויי יארצענדליקער אונטערן נאמען דער גרויסער קונדס. ער איז אריבער קיין ווארשע אין 1911 און האט געשריבן פארן מאמענט, האט רעדאקטירט די הומאריסטישע בלעטער פון דער קרומער שפיגל זשורנאל, און ער האט פארבראכט די ערשטע וועלט מלחמה אין אוקראינע, איבערהויפט אין קיעוו און אדעס. ווען דער ווארשעווער קאבארעט עזאזעל האט זיך געעפנט אין 1925, זיינען ווערק פון דער טונקעלער געווען א טייל פונעם רעפערטואר. זיינע ווערק זיינען אויך אויפגעשטעלט געווארן אינעם ווארשעווער קאבארעט טעאטער סמבטיון. דער אויסברוך פון דער צווייטער וועלט מלחמה האט אים געפונען אין בעלגיע, פון וואנען ער איז אנטלאפן קיין פראנקרייך, דארט די ווישי מלוכה האט אים ארעסטירט. נאכן אנטלויפן פון פראנקרייך אין 1941 האט ער ווידער געראטן צו געפינען דעם וועג קיין אמעריקע, וואו ער האט טראץ א שוואכער געזונטהייט געשריבן אין ניו יארקער אידישער פארווערטס. ער איז דארט נפטר געווארן אין 1949. במשך פון זיין לעבן זיינען ארויס אין ווארשע, קיעוו און ניו יארק א סך זאמלונגען פון זיינע ווערק. געדענקט מען אים נאך ביזן היינטיגן טאג ווי איינער פון די אויסגעצייכנטע הומאריסטן פון דער יידישער שפראך. און איצט ס'איז א פארגעניגן פאר מיר צו פרעזענטירן חשוב'ע לודמילא שפירא. זי וועט ליינען פאר אייך איינע פון זיין הומארעסקעס, נחת פון קינדער. אקעגן דעם וואס איר זאגט היינטיגע קינדער, קינדער האב איך, ווי איר זעט מיר א אידן, דווקא וואוילע, גאנץ גוטע קעפלעך, שיינע, נאר קיין נחת פון זיי האבן איז מיר א פנים נישט באשערט, עפעס האב איך פון זיי פארשטערנטן לעבן, און פרעגט פארוואס, פארווען? ווער וואלט זיך דאס אמאל גאר געקענט פארשטעלן וואס פאר א צרות היינטיגע עלטערן וועלן דאס אביסל אויסשטיין פון קינדער, דאס הייסט צרות פון קינדער, און אמאל אויך געווען גענוג, צער גדול בנים האבן עלטערן אויך גענוג געהאט, אבער צי פון אזעלכע נארישקייט, צי פון אזעלכע משוגעת'ן האט מען געליטן? דאכט זיך וואס? קיין גראבע יונקעס זיינען מיינע קינדער ניט, קיין עזות פנימער אויך ניט, דווקא איידעלע, מיט גוטע כאראקטערן, און זאגן גרויסן אומכבוד חס ושלום האב איך פון זיי אויך ניט. נאר וועמען א שטייגער וואלט דאס ארן, אז אט די אייגענע טאקע וואלן געווען שטיקלעך מענטש, מיט א שם, מיט א פנים, מיט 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 א שטאט, טאקע געבילדעט און טאקע א קענער און דערצו נאך א מענטש. איז דאך דאס ערשטע א קרן, ווי שיין און פיין דאס וואלט געווען. איך רעד שוין ניט פון פרומקייט, ווער זוכט היינט ברוך השם פרומקייט, נאר זייט כ'האב אייך א קאדיק, מענטש מיט לייטן גלייך, פירט כאטש א שטיקל שטאט, אזוי וואויל און אזוי גוט וואלט אייך געווען און מיר אויך. ניין, באדארף דיר גאר אויפשטיין א נייער דור, מיט קענטשאפט, מיט ביכלעך, מיט חברות, מיט סאבראניעס, מיט די אלע אומגעלומפערטע נעמען, און דער שווארצער יאר ווייסט זיי דארטן וואס נאך. און עס וואקסט אויס א דור פון משוגעים מיט קרומע קעפ, מיט צודרייטע מוחות, און מיינע קינדער אויך בתוכם. אכט קינדער האב איך, זאלן געזונט זיין, פינף זין און דריי טעכטער, און אלע האלטן אין איין בילדן זיך, אלע כאווען אויף וואס די וועלט שטייט. טאג ווי נאכט זיינען אלע פארנומען צו טראגן, אלע זיינען איינגעשריבען אין חברות און יעדער האט זיך זיין נאמען. איר קענט ביי מיר געפינען פון אלערליי סארטען, דהיינו, א טאכטער א צאן דאקטערקע, א זון א צער בעלי חיים'ניק, היינט א דאנטיסט, א סאציאליסט, א ציוניסט, און א גימנאזיסט, און אנארכיסט, און און. ביי מיר גייט אוועק צוויי געבעק ברויט א וואך. איך זאג אייך אז איך לעב ניט, א נארישקייט גאר, שלאפן אפילו לאזט מען אויך ניט. איך געדענק שוין ניט די צייט וואס איך זאל אפשלאפן א נאכט ווי געהעריג איז. נאכט אין נאכט, רק מען קלאפט, קלאפ קלאפ, דא דער דא איינער, מיט אן אויגן ניט צוצומאכן, אקארשט דו לעקסט זיך ווערסט אן דרעמל, אהא, מען קלאפט, ווער איז? מיין טאכטער זאל געזונט זיין, א מאדע געמאכט זיך, אומשלעפן זיך ביז האלבע נאכט, דערנאך קלאפט. מיין אלטע, ווי איר זעהט, איז גאר קיין גבורות ניט, נאר א שוואכע אידענע, קריגט זי שוין נעבעך א בארוועסע, עפענען דער טאכטערל די טיר און פארהוסט זיך אויף דריי זייגערנע שעה. מיין טאכטער קומט אריין און בלויז זיך נאך, זי איז נאר ברוגז, באנשער די וועטשערע איז איר קאלט, און א וויילע ארום מען קלאפט ווייטער, איך האב שוין פשוט רחמנות אויף מיין אלטער, און קריך אליין עפענען די טיר, ווער איז? מיין עלטערער זון איז געקומען, שדים וויסן פון וואנען. פון א סאבראניע, מסתמא ערגעץ, איך קריך צוריך אין בעט, קוים דערווארעמט זיך אביסל אונטערן קאלדרע, אהא, מען קלאפט ווייטער, מיין צער בעלי חיים'ניק גייט, און דו טאטע קריך, עפענען זיי יעדע רגע, און אזוי צערודערן זיי מיט דעם גאנצע שלאף. איך שלאף שוין ניט ביז טאג, און א גאנצן טאג בין איך ווי א דערשלאגענער. א קלייניקייט, א מענטש דערשלאפט ניט, מיינט איר, שוין דאס גאר? נאך ניט גענוג, דארף איך זיין תמיד אין איין שרעק, אין איין פחד, זינט עס איז ביי מיר ניט היינט געדאכט, געווען דער אבסק לעב איך ניט. שטענדיק איז מיר דאס הארץ וואו אונטערן אייז א ווערטעלע צו זאגן. אינמיטן נאכט גייען זיר אן א פולע שטוב מיט זשאנדארן, מיט סאלדאטן, מיט פאליציי, און מען קערט איבער די שטוב כפתור ופרח, מיטן קאפ אראפ, מיט די פיס ארויף. איך שטיי אין איין שרעק, עס קלאפט מיר א צאן אן א צאן. איך ווייס, אפשר עמיצער עפעס אונטערגעווארפן, א גניבה, א בלבול, א קשיא אויף א מעשה. איבערגערירט האט מען יעדער ווינקעלע, איבערגעזוכט האט מען וואו עס איז נאר פאראן א פארבארגענער ערטעלע. די פאדלאגע געריסן, די ווענט דראפן, אלע קינדערשע ביכלעך, אלץ איבערגעזען פון דער אלטער כתובה ביז דער מזוזה, אלץ איבערגעקוקט, שייך צו זאגן, זינט איך לעב, זינט שטיי אויף מיינע פיס, האב איך אזא שרעק ניט געהאט. די אלטע מיינע איז שיער אין חלשות ניט געפאלן, די קינדער אלע טויטע, אן א טראפן בלוט, ממש געשטארבענע מענטשן אלע. און וואס האט מען געזוכט? עפעס ביכלעך, ווייס איך זעהר, עפעס זאפרישטשאנע אזוינע, וואס מען רעדט דארט על דול נשיאה ועל ננתקה אינאיינעם. נו, פרעג איך אייך, באדארף איך עס האבן אויף דעם עלטער אזעלכע געשעפטן אויף זיך? דארף איך דאס האבן אזעלכענע פעקלעך? דארף איך דאס האבן אז אין זינען זאל מיר ליגן דער שווארצער יאר? ווייס איך אז אלע וויילע פון יעדן שארך ביינאכט זאל מיר די דאמען איינפאלן? קארג האב איך אן דעם? קארג פעקלעך און קאפ דרייעניש האב איך אחוץ דעם? דארף איך גאר האבן אויף זיך צרות וואס מיינע אבות אבותינו האבן דערפון ניט געוואוסט? און פרעג, פארוואס? פארווען? באשר מיין טאכטער מישט זיך אין אלע נארישקייטן, באשר מיין זון וויל מאכן א טאלק, נייע פאראדקעס וועל ער איינפירן. עס געפעלט אים ניט, זאָגט ער, דער פּאָראַדאָק! געװאַלד! שרײַ איך, בהמות זענט איר! װאָס טוט איר, װאָס? װער הײסט אײַך מישן אין פֿרעמדע עסקים און שטעלן דאָס לעבן אין קאָן? װער הײסט אײַך קריכן, װוּ מען דאַרף ניט, אין סכּנת-נפֿשות? װאָס דרײט איר אַ מוח? איר לעבט אַליין ניט און לאָזט דעם אַנדערן ניט לעבן. איר רוט אַליין ניט און לאָזט דעם אַנדערן ניט רוען. מילא טענה, דאָס וואָס איר זאָגט, אַז בייטאָג דאַרף מען אַרומלויפן, האָבן משוגענערווייז מהיכא־תיתי. אפשר זייט איר גערעכט? אפשר איז היינט אַ נייע וועלט געוואָרן, ניט ווי אַמאָל, פלעגט מען שלאפן ביינאכט און בייטאג עפעס טון, אבער וואס בין איך שולדיג? וואס לאזט איר מיר ניט שלאפן? וואס לאזט איר מיר ניט לעבן אויף דער וועלט? וואס מוטשעט איר מיך נאכט און נאכט? קארג האב איך א גאנצן טאג, הארצווייטיג און קאפדרייעניש ביז איך ארבעט אויס א הוצאה, אזא הוצאה! קריעה רײַס איך פֿון אײַערטװעגן. די מאַמע, קױם װאָס זי לעבט, אַ שװאַכע, אַ קראַנקע, און קומט די נאַכט, לאָזט מען ניט אַן אױגן ניט צומאַכן. רוצחים, גזלנים זענט איר! איר טוט, זאָגט ער, פֿאַרן כּלל טוט איר! איר װילט די װעלט גליקלעך מאַכן! צער-בעלי-חיימניק זענט איר? אויף דער קאַץ האָט איר רחמנות, און אויף דעם אַלטן טאַטן און קראַנקער מאַמע האָט איר קיין רחמנות ניט. אַ יושר איז דאָס? האָט דאָס הײַנט בײַ אײַך סאָוועסט, הײַנטיקער זאַוועסט? נאָר גיי שרײַ, חי וקיים, מיט זיי, רעדט מיט זיי, אַז גערעכט זענען זיי, און דער משוגענער בלײַב איך. די עלטערע טאָכטער מײַנע האָט אויסגעשטודירט ציין-דאָקטערקע, נאָר מהיכא־תיתי זייער פֿײַן, אַ גאַנץ איידעלע מלאכה און אַ פֿײַנע פּרנסה. דאַכט זיך, אַז דאָס איז עפּעס אַן ענין. ווי זאָגט איר, מעשׂה-דאָקטער? געוויס קאָנט איר זיך פֿאָרשטעלן, וואָס איר שטודירן האָט מיר אָפּגעקאָסט, לערער, ביכער, פּאַפּיר, זיבן רובל אַ חודש געצאָלט דעם דאַנטיסט דרײַ יאָר נאָכאַנאַנד, דערנאָך די עקזאַמענס, דאָ דאָ, דאָ דאָרטן, דאָ שיק איך געלט אין דער שטאָט, דאָ שיק איך געלט אין יענער שטאָט. הײַנט די דאקומענטן מיט די אינסטרומענטן, מיט געצייג אלערליי. א כלל, עס האט מיר אפגעקאסטעט גאנץ גענוג. נאר איך מיין, וועלכער טאטע איז זיך ניט מפקיר פון קינדערס וועגן, אבי ברענגען זיי צו א שטיקעלע תכלית? א קשיא אויף דער מעשה. אפשר איז א סברה איז מיין טאכטער זאל טאקע עפעס אנגעהייבן פארדינען, אנקלייבן אביסל נדן, א כלה ווערן, חתונה האבן, און פארשטייט איר מיך, ברעך שפיטרוי אראפ א בארג פון די פלייצעס. א כלל אויסגעשטודירט, געקומען צו פארן א גאנצע דאקטערקע מיט א דיפלאם, מיט אן אטיסטאט, מיט אל דאס גוטס, באדארף מען עפענען הייסט דאס א קאבינעט מיט מאשינעס אזעלכע, מיט א שטול עפעס אן אומגעלומפערטן, מיט אביסל כלי בית, מיט א טאבליצע צום גאס, ווי געהעריג עס לאז איך איר מסתמא אפ די בעסטע צוויי חדרים, די שאלקע מיט דער קאמער, און אליין מיט דעם געזינדל פארשטעק איך זיך ערגעץ אין א ווינקלטן הינטערן טשולאנטשיק, און זעענדיג גארניט, ס'איז מיר גאנץ גוט אבי דערלעבט פון א קינד שטיקעלע נחת, א פארדינערין א טאכטער. און אַליין כאַפּ איך צײַטנווײַז אַ קוק דורך שפּעלטל פֿון טשולאַנטשיק אין מײַן טאָכטערס חדר אַרײַן. וואָס טוט זיך דאָרטן? אפֿשר ווײַזט זיך אין נאָווינע אַ גילדן לעזונג? אפֿשר וועל איך דערזען אַ מטבע אין די אויגן? נאָר עפּעס שטיל, גאָר אויסגעפרוירן דער מין פון חולם און פארטיג. זעט איר, אזוי געסט זענען מיר, ברוך השם, גארניט זשעדנע, אלע וויילע קומען מיר אן חברות פון יונג לייטלעך, בחורים און מיידלעך, פון אלע סארטן, מיט ברילן און אן ברילן, מיט לאנגע האר און קורצע האר. מיט רויטע העמדלעך און בלויע העמדלעך, מיט קרומע בוזעמס און גלייכע בוזעמס, און ביכלעך לרוב. מען לייענט ביכלעך, מיט הילפט ביכלעך, מען בלעטערט די ביכלעך, א שלל ביכלעך. היינט זינגט מען דיר לידער אלערליי פיעסנעס, מען קריגט זיך און מען רייסט זיך, עס איז גערודער און הו-הא אז הימל עפנט זיך. דער שרייט דעמאקראט, שרייט דער אנדערער, ציוניסט, שרייט א דריטער, גראף טאלסטוי, א פערטער, שלאבאדע מיט קאנט, קאנט מיט שלאבאדע, און אזוי כסדר, גארקי, ניטשע, ציניזם, סווענציניזם, איזם, פיזם. דער שווארצער יאר ווייסט זיי דארטן וואס פאר אנגעדראלענע, אנגעשוואלענע ווערטער וואס איז גאר קיין סברה ניט צו געדענקען, און דער עולם האלטן אין איין קריגן זיך, ס'איז א גערודער, א העמפיריי זען, פונקט ווי מען וואלט וועלן איינער דעם אנדערען צו נעמען די יארעטלעך אויף. און וואס ווילן זיי? וואס קען מען זיך דארטן ניט צוטיילן? פרעגט מיך בחרם. צום סוף, אז מען הארעוועט זיך גאנץ גוט אן, אז אין די העלדזער ווערט טרוקן און די צינגער ווערן ווי קלעצער, הייבט זיך ערשט אן א סדרה, סאמאוואר, מען שטעלט דעם סאמאוואר, טיי און צוקער גייט דאך ביי מיר פון שטוב ניט ארויס, מיין טאכטער די בעלת צדקה טרויגט ארויף דעם לאבן ברויט און קארפען ווערט פון אים אן אקרייץ, דער אקרייץ ווערט אויף נעלם און דער עולם ארבעט ווי נאך א תענית. טיי טרינקען מען דווקא זיסע. עס פעלט אויס גלעזער, איז אויך קיין גרויסע סכנה ניט. טרינקט דער פון גלאז און דער פון טעצל, אן אנדערער מאל טרינקען צוויי אין איין גלאז, דער א זופ און דער א זופ, און אז עס טרעפט שוין גאר א גרויסער דוחק אויף גלעזער, טרינקט איין פון דער בלעכענער קווארט. הא, דער אפעטיט איז גרויס און מען קלייבט ניט איבער. און איך קוק מיר אין שפעלטל פון טשולאנטשיק אויף דעם גאנצן פעקל האלאדריגעס און טראכט זיך מיר, רבונו של עולם, א נייע וועלט געווארן, א וועלט פון חכמה, א וועלט פון בילדונג, א וועלט פון קענער, פון ביכלעך, סאבראניעס, עקזאמענס, און, און, ביי מיר גייט אוועק צוויי געבעק ברויט א וואך!